សូមជម្រាបសួរកូនប្អូនទាំងអស់គ្នាតាមបណ្ដាញ Facebook និង YouTube សូមប្រងប្រទានពរបន្ថែមក្នុងព្រះនាមព្រះម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវម៉ាស៊ីយ៉ាអរគុណព្រះអង្គហាឡេលូយ៉ាព្រឹកថ្ងៃអាទិត្យទី 3 ខែ 9 ឆ្នាំ 2023 វេលាម៉ោង 7:40 នាទីព្រឹកសូមប្រងទានពរសូមប្រងទានពរបន្ថែមហាឡេលូយ៉ាព្រះបន្ទូលនៅថ្ងៃនេះគឺនិយាយអំពីគ្រូខ្លែងខ្លាយហើយនិយាយអំពីវិញ្ញាណបន្លំនិយាយអំពីដែលយើងត្រូវតែល្បងលោគ្រប់ទាំងវិញ្ញាណហើយនេះជាសំណួរដែលកូនព្រះអង្គសួរច្រើន ជាពិសេសមនុស្សនឹងដែលដែលទេគាត់សួរតដែលទេគាត់និយាយពីរឿងលឺសំឡេងផងគាត់និយាយពីរឿងយើងត្រូវល្បងលោយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងសិតតែជារឿងដដែលទេហើយមេរៀនថ្ងៃនេះគឺរំលឹកដើម្បីឲ្យកូនឯងកុំឲ្យភ្លេចដើម្បីឲ្យចេះតយុទ្ធជាមួយនឹងវិញ្ញាណទាំងអស់ហ្នឹងអូខេយូហានទី 1 ចំពុក 4 សូមប្រងទានពរយូហានទី 1 ចំពុក 4 ណាអាមែនពួកស្ងួនភ្ញីអើយកុំឲ្យជឿគ្រប់ទាំងវិញ្ញាណឡើយអាមែនយ៉ាងយូហានទី 1 ចំពុក 4ពួកស្ងួនភ្ញីអើយកុំឲ្យជឿគ្រប់ទាំងវិញ្ញាណឡើយអញ្ចឹងឲ្យយើងមានការស៊ូនំកុំឲ្យចេះតែបណ្ដោយខ្លួន យើងឃើញទេវតាចេះតែបណ្ដោយខ្លួនយើងឃើញយល់ថាព្រះយើងចេះតែជឿអត់ទេកុំឲ្យជឿកុំឲ្យជឿគ្រប់ទាំងវិញ្ញាណឡើយអញ្ចឹងឲ្យមានការស៊ូនំមុននឹងយើងជឿចូលល្បងវិញ្ញាណទាំងអស់វិញអញ្ចឹងពេលណាយើងឮសំឡេងយើងសួរសំឡេងនេះមកពីណាពេលណាយើងឃើញយើងជួបទេវតាយើងសួរថាទេវតានេះមកពីណាអ្នកណាចាត់ឲ្យមក ពេលណាយើងជួបអ្នកខ្លះថាជួបព្រះយេស៊ូយើងត្រូវតែសួរយើងត្រូវតែសួរអូខេអញ្ចឹងពួកស្ងួនភ្ញីអើយកុំឲ្យជឿគ្រប់ទាំងវិញ្ញាណឡើយចូលល្បងវិញ្ញាណទាំងអស់វិញដើម្បីឲ្យបានដឹងជាមកពីព្រះឬមិនមែនត្បិតមានហោរាខ្លែងខ្លាយជាច្រើនកើតមកក្នុងលោកីយ៍នេះហើយអញ្ចឹងមានគ្រូខ្លែងខ្លាយហោរាខ្លែងខ្លាយ ហើយយើងគួរណាស់ទៅយកពេលវេលាសួរព្រះអង្គម្ចាស់សួរព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធអញ្ចឹងនៅពេលណាដែលយើងអត់មានទំនាក់ទំនងជាមួយព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធវាមានផលពិបាកហើយវារឿងគ្រោះថ្នាក់ណាស់អញ្ចឹងយើងរមែងតែធ្វើតាមវិញ្ញាណមួយទៀតគឺនគររបស់អារ៉ាប៉ុន្តែសំណួរដែលយើងត្រូវសួរថាធ្វើម៉េចឲ្យខ្ញុំមានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធ ការដែលទំនាក់ទំនងជាមួយព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធគឺតាមរយៈអធិដ្ឋានណាពេលណាយើងនិយាយទៅកាន់ព្រះអង្គណាដោយប៉ាធ្លាប់បង្រៀនអញ្ចឹងថាពេលយើងទៅផ្សារថាព្រះអង្គឲ្យកូនត្រូវទិញអីណាពេលណាទិញហើយអធិដ្ឋានម្ហូបតានេះជាបរិសុទ្ធកូនអរគុណព្រះអង្គសូមព្រះអង្គដឹកនាំកូនឧទាហរណ៍យើងទៅពេលសក្កកម្មអធិដ្ឋានថាសូមព្រះអង្គរៀបចំចិត្តបេះដូងគេឲ្យមាន connection ជាមួយនឹងព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធដែលជាព្រះអង្គជំនួយយើងនៅក្នុងយើងឲ្យមានទំនាក់ទំនងបើមិនចឹងទេយើងប្រហែលជាបរាជ័យនៅក្នុងការងារហើយអញ្ចឹងបើសិនជាយើងមានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងព្រះអង្គអញ្ចឹងព្រះអង្គនឹងជួយយើងពេលណាយើងលឺសំឡេងក្តីយើងជួបក្តីយើងស្ដាប់មេរៀនក្តីយើងយកការងារទាំងអស់នោះដាក់លើព្រះហស្ថផងព្រះអង្គហើយយើងអធិដ្ឋាន សូមព្រះអង្គបំភ្លឺកូនតើគាត់ជាមនុស្សត្រឹមត្រូវឬក៏អត់អាមែននឹងសម្គាល់ព្រះវិញ្ញាណនៃព្រះបានដូចនេះអញ្ចឹងនេះជាសោនេះជាគន្លឹះដើម្បីឲ្យយើងបែងចែកគឺអស់ទាំងវិញ្ញាណណាដែលថ្លែងប្រាប់ថាសូមស្ដាប់ហើយទន្ទិញឲ្យចាំទៅព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទបានមកក្នុងសាច់ឈាមគឺវិញ្ញាណនោះហើយដែលមកពីព្រះអញ្ចឹង សួរទៅបើសិនជាជួបទេវតាយើងយល់ឃើញថាទេវតានៃព្រះក៏ដោយយើងសួរទៅ
Tha nẹ mò bì nà, nẹ nà bình chù nẹ mộc. Nẹ anh chú mù ấy. Nẹ nà bình chù nẹ mộc. Ok. Bà sân chì kênh dây thà, Prê Yê Sú, bình chùn khí nhầm mộc, cư chì bà ong nâng hai đại bán, dô nì say chìm nú, sô cút nà lươi chờ chàng chìm nú bạp nẹ rò lạc nìa. Nhưng chẳng, vì nhìn nú mộc, bì bì hài. Amen. Kà riêng đôi khí nìa đại. Kà riêng kà sạc xa kà tàu prê vi hìa. Bà sân chìa nì dây ông bì prê Yê Sú chìa bà ong xong cừu, ok. Bà nì dây bì rương an sàn hóng. Rư con nì dây ông bì pastor ní, pastor nú. Nì dây ông bì hào rà ní, hào rà nú. Nì dây ông bì chì vượt tòa lạc luôn. Nì dây ông bì rương xình tiết, mần mên chì rương prê Yê Sú Krí. Nú mình, prê vi hì nú mình bàn ta ta bòm nọp hà tì nì prê tì. Rư kò nè khá lát vô prê vi hì thư chì mục rò bò rô xí. Chì còn lại anh bà chung chún. Chân. Dân trâu vô. Mộc đạc nô khôn xích đè tì thàn. Bọn ái tà prê vi hì nì trâm trâu tà nhóm trâu tàu tiệt ớt. Rư kò dàng mệnh. Chẳng ọt tên vị nhiên nà đề nà dây thà Prê Yê Sú Krí bàn dô nì xài chì sạch chiếm chì mà nú đâm bây mò rộng đọc bạp dân rọc nế cứ mọc bì bệ hải. Chẳng vị nhiên nâng cứ mọc bì bệ ọng hải. Xông sát đáp mà đoàn tiết dương nâng xâm quà Prê Vị Nhiên nây bệ bàn đồ chân này cứ ọt tên vị nhiên nà đề thà lai anh bạp thà Prê Yê Sú Krí bàn mọc nông sạch chiếm cứ vị nhiên nụ hải đề mọc ọng bì bệ. Amen. Hãy nấu bệnh vì hìa lục rù nè kru dương sát đáp tử. Bởi sân chìa dương đăng thả ô bệnh Yê Sú. Nâng hai đại bàn dô nè say chìa mà nu. Bệnh Yê Sú, bệnh Yê Sú, bệnh Yê Sú. Mình mến bệnh đồng minh cực trang bệnh chế sát đá tế. Nâng chìa cun là niêm. Mình mến niêm rồi bỏ bệnh Yê Sú tế. Bệnh Yê Sú cứ Yeshua. Bệnh Yê Sú cứ chìa phí xa khmai. Amen. Nhưng chẳng. Bởi dân dung tổ tam prea bằng tù ní cứ nghĩ ta. Bởi sân chìa con anh lưu xâm lệnh. Con anh xua xâm lệnh nâng tử. Né xâm lệnh. Nẹ ná nẹ nì dậy. Né xâm lệnh. Anh mau bì nà. Né xâm lệnh. Xâm lệnh ní mau bì nà. Xua tử. Bởi xâm lệnh nó nì dây thà Prê Yê Sú. Bàn dân mộc hành đầy. Sự cột nà lưu chơi chán. Cứ bà ông nâng hai bàn bà chún xa ní ở nhẹ. Chân. Ok. Bàn tay bởi sân chìa xâm lệnh nó n dân trâu bạc đi xét, hỡi dân trâu bạc đi xét, hỡi dân trâu bạc đi xét, hỡi dân bằng quốc bình chí ở việc chỉnh, ớt ai nấu, chìa mùi nâng dân tiền. Ok? Tại vì nhiên đại mình prôm tha, Prê Yê Sú Krí bàn mốc nông sách chìm tỉ, nụ mần mên mốc bị prea lời, cứ chìa vì nhiên à tụ tưng prea kri vinh, đại nẹ rô khní bàn lưu nì dây tha trâu mốc, tại ai lâu ní, có nêu khăn ông lô cây hơi. Chẳng kào bì nâng cư chìa vì nhiên à tù tưng nâng bạc kì. Chẳng miên tập bì tì. Vì nhiên đại mọc bì bạc. Hai vì nhiên đại tù tưng nâng bạc kì. Hai đầm bây ở dân đấng dân xu tận. Bánh há con bóng còn miên ông nó. Bếch. Bánh há con bóng còn tọ xa lốt. Quạt bình nhé bình nháp, quạt mình hiên xúa, khlạch mình xóm rôm. Rồi mình ta khóc. Chẳng bà ông miên bình tùl mà càng dường. Bà ông đã xâm rạch chất này dây cho mùi nâng dường. Hà dường tí để xa đạp bà ông mình lưu. Hà dường ní, bà xanh dì dân lưu xâm linh bà ông hơi. Cô nát để dường xúa, hơi quá lực tự chất thả. Ok? Bà sân chìa bà ông nè bà bà. Bà sân chìa bà ông nè nè dây. Nú cùn anh không miên ca xong xài tì. Bì bùa. Xong lên bà ông khó kì. Xong lên bà ông cọ khá đào. Xong lên bà ông thua ở dưỡng túc chật. Xong lên bà ông thua mà nào dưỡng xong xài tì. Bì bùa bà ông mà đài bà tiên vì nhiên xong xài ở dưỡng tì. Chẳng nẹ nà đài xong xài. Cứ miên vì nhiên mà lắm. Cứ vì nhiên tụ tưng nâng bà kì khai.
Amen. Những sắp to tới tiết. Dù hắn tìm mùi chung phục buôn khó buôn. Phụ con tôi ơi, nẹ rõ khía mọc bì prea. Ok, chẳng nẹ để chữ thầm ấy. Ở con rõm. Phụ con tôi ơi, nẹ rõ khía mọc bì prea hai. Có chân nẹ vị nhiên tiếng nụ đài. Chẳng nộp bê na dường tâm tới chữ thầm ấy. Đó, đội ân phổ náy. Quát tâm tới chữ thầm ấy. Có vấn tái, quát cha tư thản. Quát miên ông nài, lưu vị nhiên à ra à sao. Chẳng quát. Ất tí thàn tử thuê bất tài quật ọt trẻ tí thàn có đói có bỏ ổng trúng. Thuê ca ọt trà đại. Thế nhé. Chẳng con tôi ơi. Nó xong rạp nẹ để chứa thầm mày. Ní, mình này thà con tôi nhưng nấu nhằm tự đọc cô. Mình này thà nấu mình ai riêng si chùm rư bệnh bằng tu tê. Quật bằng toàn ai dô lưu liêm tê. Chẳng biết là con tôi chứ. Nẹ tâm tài chứa thầm mày. Ok. Con tôi ơi nẹ rò khní mọc bì bè. Hai có chân nè vị nhiên tiền lục đại. Chẳng, xong khăn chứ cái ai tài dương là bóng lô vị nhiên tặng ọt nút. Hai bà xanh chìa mình mênh mọc bì bè. Bà xanh chìa kê nì dây ếp xinh. Grau bì bè dây xu dương mọc hàn đầy sổ cụt nà lưu chơi chàng chùm nuốt bà mà nút. Bà kê nì dây ấy grau bì nâng. Nhưng ai đánh kì bản, dương miên ổng nạch đánh biển. Tụ bây chì dương chưa thơ mây chưa du dẫn mấy cả đói. Dương miên ổng nạch đánh biển. Phụ con tôi ơi, nẹ rõ khía mọc bì bè hai, có chân nè vị nhiên tiếng nụ đái, bì bù bè đại cung nụ khăn ông nẹ rõ khía nụ. Trông thông chiêng à nụ, đại nâu khăn ông lụ kỳ phong. Chẳng dương chư thầm ấy, dương tự tuôn bè chế xa đa, dương tự tuôn bè hình nhiên bò sọt. Chẳng phụ ông đại cung cho mùi nâng dương. Thuây thật bắt tài dương, mình toàn chế ấy gọi đòi. Có dương miên bè hình nhiên bò rì sọt cung cho mùi, đòi xa à tì thán tự tuôn, đòi xa côn bóng đã đại lỡ, mẹ đại miên phụ nhìn bỏ sót. Chẳng dân miên ổng nạch. Chẳng nha lỡ phụ vì nhiên tổ tưng nâng phụ kỳ nâng. Nhưng ai chẳng nha bạn, vì phụ bóng nạ miên phụ bằng tù. Phụ đại cung nào khang khăn ông nạ rò khăn nha. Nú trông thông chiêng à nú, đại nâu khăn ông lù kỳ phong. Chẳng phụ vì nhiên bỏ sót thông chiêng à tổ tưng nâng phụ kỳ đại nâu lù kỳ. Chẳng dân ai dục chơi chùm nè. Bà sân chia. Vì nhiên tiếng nụ mình này dây dòng bí bà Giê-xu dùng này say chìa mà nụ. Số cốt nó lưu chơi cảm tế. Chia rương mùi đã trâu đánh bì hạch. Cứ mình mến mau bì bà tì. Cứ mau bì ạc tự tưng nâng bà kì. Hải khăn ông niêm dương chì nẹ chư bà thầm mây. Miên chì bà nhìn bò sót. Dương ai đánh bì bà. Vì bà dương miên ổng nát hai bà ông bình chết. Nóng bè bằng tú, bà thà nè, miền ổng nái, con tôi ơi. Vì bà bè đầy nâu kháng khăn, miền ổng nái lưu viê. Chẳng dừng ai bắt để xài viê, đánh viê, còn mọi viê mốc. Các bài dựng. Bà nụ mọc bì lục cây tê. Đói hai nụ bàn chì kê nì dây tam phiếp lục cây, hai lục cây có sạp kê đây. Chẳng bình nhìn lục cây. Vì nhiên là rạ sao, vì nhiên tụt tưng nâng phải kinh. Vì mau là bọn lô côn bà ổng. Chẳng bà sân chi ọt này dây ở vầy. Tôi bị bà bằng túl. Bà sân chi kê này dây ấy tôi bà bằng túl. Nhưng đang thăm mình mênh mau bị bà hại. Bà sân chi kê bà dân xua, công lịch xua kê. Xua phụ kê nâng. Ta nẹ mau bị nà. Rồi có tê bà đà, nẹ ná chặt ao tê bà đà mau. Bà sân chi kê này dây thạp bà dây xua. Bạn chặt ở khi nhóm máu, cứ bỏ ông hơi, để bạn vô đi xay chiếm mà nụ, sụp cốt nơi lưu chơi chàng, chùm nụ bạp nè rò khá nế. Nhưng trâu tình dây thả, xôm miên bè bằng tú to tiệt. Xôm nì dây mò can khi nhóm tiệt, khi nhóm prong sạp hơi. Còn ấy nực chăm rương ở Samuel ấy. Samuel càng đầu khám mình, hào ra Samuel. Chẳng bỏ ông miên bè bằng tú, tôi càng hào ra Samuel. Càng nóng, quát nó tui nè. Hay quát ở toàn dù là tiền. Hãy quạt đếch, quạt lưu xong lên. Samuel! Samuel! Quạt phía nhạc. Hãy quạt tờ xua xong đạch xong. Eli. Thả lúc, lộn cha hào khiêu mẹ. Đặt tê. Tờ đếch bình tờ. Đếch tiết, hào tiết. Samuel! Samuel! Chẳng phải ông hạt, phải ông squash mua dương nè, con bà. Hãy quạt phía nhạc lang tiết. Hãy tờ chụp xong đạch xong, Eli.
Ê lý thà mình mên tê. Hãy lý cơ chạp đám chứng ngọt. Thà cô ní. Cũng bông tái. Mên ca trả hào bì bệ hại. Nhưng chẳng nấu bê. Bởi cục bày đón. Ê lý cơ prap tờ Samuel thà. Samuel con. Bê nà. Bởi ông mên bè bần tù. Samuel, Samuel. Con anh trâu cháy tóp tàu xâm lê nâng. Bởi cà rà nà bởi ông chá cư khá nhóm nì hơi. Xôn bởi ông miên bởi bần tùl mô càn khá nhóm tiệt mộc. Ok. Chẳng rô xâm lê nhưng trâu tài cháy tóp. Đôi cà xôl bồn. Bởi ông miên vọt tàm miên. Chùm tàm rịa tê vã đà rô bởi ông. Mình phá lương, phá lưu chvắt chùm vinh. Phơ ai bố nó thật lẹp bì lơ khăn ông xe. Hãy bảo mình bảo mình thu thật. Sôl. Né sôl. Đó sôl lứ thật. Bảo ông nà nô. Nhưng mình cả chá lại tọp. Bảo ông nà nô. Ok. Hãy bảo mình bảo mình thu thật. Nhưng chỉ bảo Giê-xu đã anh biệt biển. Chẳng ở rõ là xâm lên, nhưng trâu miên tùm nẹ tùm nôn nâng khía tùm vinh tùm mộc. Công ai bảo ông miên bảo bằng tu tà án, công ai xâm lên lưu tà án, nhưng trâu tà vay bọ, nhưng trâu tà nì dê, nhưng trâu tà chạy tọp. Nhưng trâu tà miên tùm nẹ tùm nôn. Côn bảo ông chả ná, rôn trăm tà sạch đắp, bần át prôm nì dê, chứ mùi nâng bảo. Hãy thơ mách trâu. Đứa có mình hiên này dây chứ mùi bóng. Đứa có dạng mệt. Nhưng chẳng. Không phải cầm phí bàn mừng riêng dương chẳng cái này. Thầy dương trời tới cháu gì. Chứ mùi nâng bóng. Bà con anh lưu xâm lên. Con anh cháu tử. Hãy xua tử. Có mối phì, có mối khai. Bố bóng sắp ra tí ở dương cháu tọp tí. Nhưng chẳng bà xanh chì bóng miên bè mần tu một càng dương. Dương cháu tọp tử. Thầy bóng miên bè mần tu bần tỏ. Côn rôn chăm sẽ đạp hời. Ní ở vầy để dân trâu miên tùm nẹ tùm nôn. Phần tay bà sân chia bình nhiên mình mênh màu bì bè. Cứ à tự tưng nâng bè kri. Dân trâu đánh vía. Mình trâu nấu xin nghiêm đôi khí nha. Còn ông bà niêm bà ông cha bà Giê-xu kri. Dân bạc để xét xâm lên anh. Cứ anh màu bì à tự tưng nâng bè kri tì. Mình chẳng dân trâu tệ vái bọ. Đôi xâm lên. Đôi khí nha. Dân trâu tệ vái bọ. Chẳng dương mình trâu nấu sinh nghiêm tì. Nấu bê ná dương chuộc. Tì bà đá có đói. Lưu xâm lên có đói. Chuộc vì nhiên ná có đói. Dương xua. Bà xanh chìa mau bì nô cô than xua. Mau bì bè. Dương sẽ đạp tạm. Còn tay bà dương xua này dây ở vây khó bì rương nâng. Dương đánh bìa. Mình trâu nấu sinh nghiêm. Mình trâu nấu sinh nghiêm tì. Đánh bìa tật. Nà xâm lệnh, chánh phí khua khá bao dương tử. Anh cứ chìa vì nhiên tụ tưng nâng bệnh kỳ tế. Nhưng ở trâu ca anh tế, nhưng bạn đề xa anh. Khân nông bệnh niêm bệnh Giê-xu. Chẳng biết tao ạ. Ok. Amen con rõng. Khó bà mùi. Ai dương rõ là khí nỉa. Chỉ nẹ mọc bị bệnh vinh. Hơi nẹ nà đài sqôl bệnh nú. Có sạch đắp. Dừng khá nhóm. Tại nẹ nà đài mần mộc bì bè tế. Nú mần prôm sạch đáp. Dừng khá nhóm lời. Cứ giang nụ anh. Đài dương nâng sqôl vị nhiên. Nây sạch đầy bất. Nâng vị nhiên. Nây sạch đầy khó chú công tàu bàn. Chẳng bê nà dương miên vị nhiên. Bè vị nhiên bò đi sọt đôi khá nế. Dương nì giấy sạch đáp khá nế bàn. Phần tay bà sân chỉ dương miên vị nhiên khó khăn nìa. Nú. Đạp khăn nìa mình dô lợi tì. Hà ơi tôi. Cùng nứt khăn nìa. Khoai anh cùng nứt khăn nìa. Hà ơi ớt. Tâm mục tì. Chẳng đôi ba chẳng ba. Chả ra nìa dây thả bà sân chỉ dương miên vị bà nhiên bò sọt đôi khăn nìa. Dương mình trao nìa dây ấy khó khăn nìa tì. Cô tài sọp khăn nìa. Phần tay bởi dương miên vị nhiên khổ khí nế, cứ nì dây tớ bởi chàng khí nế hơi. Nhưng chẳng nẹ nà để sát đáp dưỡng, là dương chìm nụ pinh chì bởi vị nhiên bỏ sót, cứ dương miên bởi vị nhiên bỏ sót đôi khí nế hơi.
cứ vì nhiên mau bị bẻ đôi khi hại phần tai nẹt na đại mình prom sẽ đạp dở cứ kê miên vì nhiên tổ tưng nâng bẻ khi hại à mà đo tiệt dù hán ti môi trong phục buồn kho pro mùi ai dưng rồi khi nhiên chỉ nẹt mau bị bẻ vĩnh hai nẹt na đại score bẻ nu có sẽ đạp dưng khi nhom chẳng bởi kê score bẻ Giêsu kê sẽ đạp dưng chỉ nẹt chưa bẻ Giêsu đại ok tai nẹ na đai mần mọc vì bè tê nụ mần prôm sẽ đáp dân khi nhóm lời kê mần mên mọc vì bè tê kê mọc vì trắng kê mọc chùm tố cứ giang nụ ai đại dương nâng squal vì nhiên nây sạch đầy bất nâng vì nhiên nây sạch đầy khó chú công tạo bàn chẳng nụ bê nạc nông ca chạy trái đôi khi nhiệt đại dương đăng thầy dương màu bị bẻ dương đăng thầy dương miên bẻ và nhìn bỏ sọt dương đăng luôn dương thầy dương chai chai bẻ một tu sọp ta bỏ nọp hà tên đi bẻ cháu bỏ kê màu tụt tưng tụt tên cứ kê miên bị nhiên tụt tưng nâng bẻ kỳ hơi bỏ kê su nuông khăn ông ca ri chùm rá mình ấy tì bản tay bỏ sân chí kê màu rùm khan màu chanh phía l nú kê miên tụt tưng miên bị nhiên tụt tưng nâng bẻ kỳ hơi chúng có mọi anh nhà rừng nâng cạt lại chúng bua bua chúng nôm côn bọn trâu tài chế đọt thòi đôi dương tờ thoai bằng cung cả lại nã kê xoa cung dường kê sẽ đáp dường nú kê miên vị nhiên đôi dương đại cứ kê xoa cung bệ nhiên bỏ sợ thầy bần tay bởi dương tờ chai chai mê riêng bệ bần tu nâu cả lại nạp xình hỡi kê rưng tờ tưng kê riêng rưng ru lúc đó chụp tớ tớ pru kê ọt miên vị nhiên đôi chỉ dương tỷ ọt miên bệnh nhiên bò sất đôi chỉ dương tỷ thì xa vị nhiên kì thả ọt miên phá lương bên nào ọt miên phá lương đôi khí nỉa thì xa vị nhiên á nụ dương cho bác chỉ khoai anh cùng nứt khí nỉa hải chẳng dương tớ xoay nhớ rốt mà nụ xoan tỷ phiếp còn lại anh để miên xoan tỷ phiếp còn lại anh để miên vị nhiên đôi khí nỉa Amen. Hãy xâm nua xua thả. Khi mà toàn chưa phóng dương tập sai đồng năng lõ, hay dương thơm mất ở khi mình bị nhiên đồ dương. Rồi khi prôm sẽ đập. Nhưng chẳng chồng lại nơi tình ní, xong sẽ đập một đoàn tiền. Ai dương rõ khía chỉ nhẹ mộc bị bè vĩnh, hay nhẹ na đại sqoal bè niềm nu có sẽ đập. Dương khí nhầm. Có ấy sẽ đập. Dương khí nhầm. Tại nhẹ na đại mần mộc bị bè tì. Nếu mình prôm sẽ đáp dương khi nhóm lại. Chẳng tụi bây chỉ kì chưa cả đói, mình chưa cả đói. Cứ bọn tế nôm kì mọc sẽ đáp dương. Hay bởi dương tớ bầm ra ca nghe bọn tớ còn lại để kì mình prôm sẽ đáp dương. Nếu kì mình bọn mình ban nôm kì mọc tế. Kì mọc đã chật ái như rư có kì miên chê tà na mọc rùm khan rư có ấy chẳng tớ. Amen. Tại nẹ nà đà mần mộc vì bè tê nụ mần prôm sát đáp dương khi nhóm lời cứ giang nụ anh. Đại dương nâng squal vị nhiên nây sạch đầy bất, nâng vị nhiên nây sạch đầy khó chú công. Tàu bàn. Sạch đầy sang khải, xa lăng vinh mần tịch. Dù hàn tì môi chung phục buôn, vì khó môi tờ khó bà môi. Nói mà dương chạy bánh chạy, vì nhiên để màu bị bè, vì nhiên màu bị khăn sở trợ. Ở dương school thật chỉ kru khlánh khlai, hào ra khlánh khlai, rồi có hào ra bất bạc gót, kru bất bạc gót, để màu bị bè. Nói bây nà kru thằng ổn nụ quật nì dây rai rạp ổng bì bè Giêsu. Sốc quật nà lưu chơi chàng chùm nụ bạp dương, cứ quật chạy chạy trầm thầu hợi, quật chỉ kru trầm thầu hợi. Và nà mình bà sân chỉ dương bàn ní mất khơi tề và đa khơi bè khơi nháy cái đời. Cô nạc tề dương xua. Tớ tề và đa nẹ ná chặt ôi nẹ mộc cái nhóm. Bà sân chỉ tề và đa nôn ní dây tha. Cứ bè. Giêsu đại bàn dương ní sai chìa mà nụ sụt cụt nơi lưu chơi chàng chùm nụ bạp nẹ cứ bà rong nâng hai.
đại bằng cao tây mê những phần đây cứ bọn nâng hai để chặt lại nhầm một chấn dương cua để chạy thả xôm bọn miền bề mình tú bằng tỏ nhóm rồng chạm sẽ đạp hời ní chia vây để dương tự thừa có phần tai bờ sân chia tê và đàn rú có vị nhiên nụ ní dây ở vây xây cao bị nâng dương tu nị ti rồi bỏ dương tự tại vậy bỏ mình tự tục bằng đau ơi ní dây chẳng tê tự tại vậy bỏ trâu tại vậy bỏ trâu tại phải để sai trâu tại đánh về chỉnh công ao về nào nặng tiền thật không phải niệm về Giêsu Christ ai không biết làm nai thì dương ấp đáp ai tiệt thì dương ấp ai nà ai trâu tại rơi chỉnh bị dương pro ai chỉ vì nhiên tu tưng nâng về Christ chỉnh tại không phải niệm về Giêsu Christ ní chỉ được biết đại dương lại top sầm rap vì nhiên tu tưng nâng về Christ kế chấm bút ca nghe để dương sai đồng năng lọ bình đâm bay bình chẹt thà kê từ tua rồi còn mình từ tua phong ca sọp tam bồng nọ phà tây nịp rồi còn ớt cứ bờ sân chỉ kê từ tua sẽ đạp dương bờ dương này dây tới kì sẽ đạp dương cứ kì mau bị rồi hay phần tai bờ dương không sai tới hai kê mình prom sẽ đạp dương sọ nu mình men mọc bị bệnh tí, miễn này thả bỏ mình bán chặt ở kia màu tí. Cứ kia màu chế tình áo bóng phlang, rung khàn, ca nghe bệnh. Nhưng dương trâu tài rủ viết. Bên này dương đau cho mùi bóng, dương mình chọn đau khóc tí. Nhưng dương trâu tài rủ viết nông ca nghe nâng. Rủ viết nông ca nghe nâng. Amen. Bà nó bằng to bằng riêng to từ tiết và thiên là bọt mùi tiền dù hàn tì mùi trong phục buồn kho bằng bì xông sạch đập Amen bụi xung quân phía ơi dương trâu sở lành khả nìa tờ vinh tờ mộ tờ bật sạch đầy sở lành mộ bì bìa ai ọ nẹ ná đà miến sạch đầy sở lành nụ chú mùa tha mộ bì bìa hai có sqoal trung đại ní chì tí xâm quân mùi tiết đại dương đăng thả quạt màu bị bẻ mền cứ sạch đầy sờ lạnh hãy bật sân chỉ khmien sạch đầy sờ lạnh tê mình mền màu bị bẻ tê pro ả rạ sa tăng vì mình đáy chết sờ lạnh tê miền tài cùng nôm xâm ọp xâm láp à có rồi nay anh chị nè rồi hạ khăn bà càn tô sạch tài vị nhiên tổ tưng nâng bẻ kri chẳng đi tìm xong con mũi tiên phụ xung quân phụ nghĩa ơi dương trâu sở lãnh khá nế tờ vinh tờ mộc tờ bật sạch đầy sở lãnh mộc bì bè miên này tha ả rạ sa tăng vì ạ chê sở lãnh tê ả rạ sa tăng vì ạ chê sở lãnh tê ai ọ nẹ na đài miên sạch đầy sở lãnh nụ chú mua tha mộc bì bè mộc bị bệ, chẳng lẽ đại khmien sách đại sơn lánh cứ kể khmien bệ thế, thưa mấy, ao dương ắt miên sách đại sơn lánh cát và sân chia bệ nhiên bỏ sơn nô khang khăn ông dương, hãy bệ nhiên bỏ sơn nô khang khăn ông đồng rong dương, ao dương đa trâu thưa trâu, chẳng cù nạt thế, côn phong krup rup, pin chia bệ nhiên bỏ sơn, hỡi miền nằm nổi tiếng sạch đầy sờ lạnh nhưng mình ai pin chưa phải nhiên bỏ sót hai ớt chè sờ lạnh nhẹ chật hàng nụ tê mình trâm trâu tì tại nẹ na đầy khmiên sạch đầy sờ lạnh nụ mình squal bệ bình kẻ squal bệ tê pru bờ sân chì khmiên sạch đầy sờ lạnh cứ mình mên mọc bì bệ tê chẳng ớt squal bệ tê bì pru bệ trông chia sạch đầy sờ lạnh nụ ai chẳng bờ bóng chì tu này sạch đầy sờ lạnh hai bà ông cũng đâu cho mùi nâng dương. Thưa mấy ở dương sắp kỳ cả. Cô nà thì dương miễn sẽ đầy sở lãnh. Nhưng sẽ đầy sở lãnh màu bị bè. Hai bè chỉ tu này sẽ đầy sở lãnh. Ní chỉ tìm xong con mùi tiết đầm bay bằng chết thà. Mà nụ nụ màu bị bè. Bộ cú nụ màu bị bè. Cú nụ màu bị bè. Hào ra nụ màu bị bè. Chà tùm nụ màu bị bè. Đòi xa dương mớ sẽ đầy sở lãnh. Rồi bỏ còn. Vì bố ở rạc vì ở đây chết sẵn lãnh tê.
តែអ្នកណាដែលគ្មានសេចក្តីស្រឡាញ់នោះមិនស្គាល់ព្រះវិញពីព្រោះព្រះទ្រង់ជាសេចក្តីស្រឡាញ់នោះឯងខ៩ 9សេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះបានសំដែងមកឲ្យយើងខ្ញុំស្គាល់ដោយទ្រង់ចាត់ពិរិទ្ធបត្រាទ្រង់តែមួយឲ្យមកក្នុងលោកីដើម្បីឲ្យយើងរាល់គ្នាបានរស់ដោយសារទ្រង់សេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះឥតព្រំដែនព្រះអង្គសុខចិត្តលះបង់ព្រះអង្គទាញយើងដោយលោហិត គេបានសំឡាប់ព្រះអង្គនៅឯឈើឆ្កាងមិនមែនគេទេគឺព្រះអង្គផ្ដល់ជីវិតឲ្យយើងដើម្បីឲ្យយើងបានរួចទោសហើយលោហិតនោះលុបលាងយើងអញ្ចឹងព្រះអង្គបានផ្ដល់ជីវិតនៅលើឈើឆ្កាងដើម្បីយើងនេះហើយជាសេចក្តីស្រឡាញ់ឥតព្រំដែនអាមែនអញ្ចឹងបើសិនជាយើងចង់ដឹងថាគ្រូនឹងខ្លែងខ្លាយគ្រូនឹង ពិតប្រាកដយើងមើលផលផ្លែរបស់គាត់តើគាត់និយាយព្រះយេស៊ូតើគាត់មានសេចក្តីស្រឡាញ់នេះហើយជារបៀបថ្លឹងថ្លែងដែលយើងដឹងថាអ៎គាត់មកពីព្រះអ៎គាត់មិនមកទេគាត់មិនមែនគ្នាយើងទេនេះជារបៀបដែលយើងឃើញអូខេនេះហើយជាសេចក្តីស្រឡាញ់មិនមែន ជាយើងបានស្រឡាញ់ព្រះនោះទេគឺទ្រង់បានស្រឡាញ់យើងវិញទេតើដោយបានចាត់ពិរិទ្ធបត្រាទ្រង់មកទុកជាដង្វាយឲ្យធូរនឹងបាបយើងរាល់គ្នាផងអញ្ចឹងយើងមិនបានធ្វើអីទេនេះជាព្រះគុណដ៏អស្ចារ្យហើយគឺព្រះអង្គទេដែលសុខចិត្តសុគតនៅលើឈើឆ្កាងជំនួសបាបយើងព្រះអង្គទេដែលបានរើសយើង ស្រឡាញ់យើងជាមុនព្រះអង្គទេលះបង់ទាំងអស់សម្រាប់យើងនឹងហើយថាសេចក្តីស្រឡាញ់ឥតព្រំដែនអាមែនខ១០នាទីនេះហើយជាសេចក្តីស្រឡាញ់មិនមែនជាយើងស្រឡាញ់ណាបានមិនមែនជាយើងបានស្រឡាញ់ព្រះនោះទេគឺទ្រង់បានស្រឡាញ់យើងវិញទេតើហើយបានចាត់ពិរិទ្ធបត្រាទ្រង់មក ຕົກជាដង្វាយឲ្យធូរនឹងបាបយើងរាល់គ្នាផងគេខ១១អញ្ចឹងយើងបើសិនជាយើងមានព្រះហើយគួរណាស់តែយើងបោះជំហានមុនដូចគ្នាគួរណាស់តែយើងផ្ដល់សេចក្តីស្រឡាញ់ឲ្យគេជាមុនដូចគ្នាកុំឲ្យរងចាំគេប៉ុន្តែយើងបោះជំហានមុនតិចពួកស្ងួនគ្នាអើយបើព្រះបានស្រឡាញ់យើងរាល់គ្នាជាខ្លាំងទាំងម្លេះនោះត្រូវឲ្យយើងស្រឡាញ់គ្នាទៅវិញទៅមកដែរ អញ្ចឹងអស់អ្នកណាដែលមានព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធគឺមានសេចក្តីស្រឡាញ់នៅក្នុងចិត្តហើយអ្នកណាដែលមានព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធគឺគេចេះស្រឡាញ់គ្នាទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងអស់អ្នកណាដែលគ្មានព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធគេមិនអាចចេះស្រឡាញ់គ្នាទេឬក៏ស្រឡាញ់ដោយកំពុតឬក៏យ៉ាងណាយើងមិនដឹងទេប៉ុន្តែគឺមិនមែនសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលមកពីព្រះទេ អូខេគ្មានអ្នកណាដែលឃើញព្រះគ្មានអ្នកណាដែលឃើញព្រះឡើងតែបើយើងស្រឡាញ់គ្មានអ្នកណាដែលឃើញព្រះឡើយតែបើយើងស្រឡាញ់គ្នាទៅវិញទៅមកនោះព្រះទ្រង់គង់នៅក្នុងយើងហើយសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ទ្រង់បានពេញខ្នាតក្នុងយើងដែរ អញ្ចឹងបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតព្រះអង្គសព្រះហឫទ័យយើងគង់នៅខាងក្នុងយើងព្រះអង្គសព្រះហឫទ័យយើងគង់មកខាងក្នុងយើងព្រះអង្គជាទួនៃសេចក្តីស្រឡាញ់បើព្រះអង្គគង់នៅជាមួយនឹងយើងហើយប្រកាសណាស់យើងនឹងមានសេចក្តីស្រឡាញ់ដូចជាព្រះអង្គដែរយើងមិនអាចព្រះអង្គគង់ជាមួយហើយ ស្អប់បងប្អូនយើងទេបើសិនជាយើងស្អប់បងប្អូនយើងយើងគ្មានព្រះនៅខាងក្នុងទេស្អប់មានន័យថាសំឡាប់សំឡាប់មានន័យថាបាបហើយដូច្នេះហើយគួរណាស់តែយើងខំប្រឹងកែចរិតចាស់របស់យើងឲ្យបានដើរតាមស្របតាមបំណងព្រះទេនេះព្រះគួរណាស់តែ
គូណាស់តែយើងធ្វើអញ្ចឹងគូណាស់តែយើងខំប្រឹងកែខ្លួនដើម្បីឲ្យមានសេចក្តីស្រឡាញ់ពោពេញដោយអង្គព្រះយេស៊ូស្រឡាញ់យើងដែលគ្មានព្រំដែនហើយផុសតាំងដែលយើងមើលឃើញនោះគឺយើងស្រឡាញ់អ្នកជិតខាងដូចជាខ្លួនឯងនេះហើយជាផលផ្លែមួយដើម្បីយើងដឹងថាយើងមានសេចក្តីស្រឡាញ់ពិតប្រាកដហើយបើសិនជាយើងគ្មានសេចក្តីស្រឡាញ់ទេ มันบัดบำราเปรียตีปีพรุ่งสิกได้สลายนี้คือมองปีเปรียหายบัดสั้นจียังอัดเจสลายผ่องบำราเปรียอย่างไม่เรื่องนั้นโดยเวียบตุ้ยขี้เนี่ยจังบ่ยังขมิ้นสิกได้สลายเตมันบัดบำราเปรียตีเทวไอเทวเต้าเป็นแต่บัดบำราเปรียตีกรอนแต่ตองสิกได้จำเนื้อเต้ารู้สิกได้สลายนี้คือมองปีเปรีย ให้บ่ยังขมิ้นสิกได้สลายยังคอมเพลงอ่อยเมียนเต้คือยังนู่นเองแต่ยังดังท่ายังในจวบขนมตรุ่งหายตรงกุ้งในขนมยืนปีพรัวตรงบานประตีนเปรียวิญญาณตรงหมอกเอายืนรอดขี้เนี่ยจังเนี่ยคลาคิสูท่าตาเธออย่างไม่เอายืนดังท่ายังมีนเปรียวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยคลาคิสูจังท่าเธอไม่ยังดังเต้า แต่ยังมีสิกได้สลายให้หนึ่งนี่จีพอลพลายได้ยังเตรมือบัดสั้นจียื่นเจสลายบองโอนหายบัดสั้นจียื่นเจสรอลังเนี่ยจิตคางหายนู้ยังมีเปรียบเนี่ยบัดสัตย์นี่จีมวยพนัยมวยพนัยเตี้ยคือพอลพลายในเปรียบเนี่ยบัดสัตย์ฉันสิกได้สลายนี่ บ้านใจครูคลายบ้านใจฮาวราคลายบ้านใจวิญญาณได้มาปีเปรียวิญญาณได้มาปีขมังสตรีอำนาจจีนสิกได้สลายคือมีแต่เปรียดีอรัสตังวิอาได้เจสลายขณีเตวิเจรูปรวมวิเจสามกี้ปัญไตวิอาเจสลายขณีเตข้อดัตรนกรรมข้อตรนกรรมพร้อมข้อ ยังลุนตัวบ้าปรองหลบเลี่ยงเอาจังโนโกปีใบขี้เนี่ยโนโกเปรียงคือโปเป็นดาวสิกได้สลายโนโกอระคือมีแต่กลมหังให้ตรนกรรมจังนี่จะพอลพลายมุ้ยดำไปยังมันเจ้าทายยังปิงจะเปรียวิญญาณบริสุทธิ์จังยังเมื่อครูนยังมือแต่ยังมีสิกได้สลายให้นะบ่ยังอันมีนเตยังระหักขังประกันโตชนีนี้ อันมีนเปรตีให้ก็มันมาปีเปรตได้บัดสั้นจะยังขมิ้นเปรตีมันมาปีเปรตให้บำราเปรตอย่างไม่เติมจังกูนะแต่กูนะแต่คอมปรังสโลไลน์อเมนดับบุญยูฮันตีมวยจะปุบบุญข้อดับบุญหายังบานเคยก็เพื่อบรรทัวถา เปรียบโวไปดาบานจัดปริบบตรามกเทวจีเปรียองสองครูในมนุษย์โลกข้อรับรำเนี่ยนาได้ยลพรมท่าเปรียยิสูจีปริบบตราในเปรียเนี่ยนูชมูท่ามีนเปรียกงเนอขนองคลูนปิดหายคลูนก็เนอขนองเปรียได้ จังมันขนงกาติทานหรือบ่ฮาราจะเปล่งตังทวายคลุนปานยัยทำไมแต่ขนงประเนียมพระเยซูคริสต์โกนเชื่อท่าพระเยซูคริสต์เชื่อพระฤาษีบทตราตรงเขียนอันจังอันเนี่ยน่าได้เชื่อท่าพระเยซูเชื่อบริบทตราในพระเนี่ยนุชมุท้ามีนพระกงเนื้อขนงคลุนปิด จังการระเบียบได้ปาบังเรียนอธิษฐานจะเปล่งตั้งหรือก่อถวายกลุ่นคือเมียนคอมวยนี้เราขนมหนึ่งได้โกนเชื่อท่าเปรียเยซูคริสต์เชื่อเปรียฤาษีบทตราตรงได้บานสกุลเราเลยเชิดกลางจมลูกบาปโกนสัตย์แต่สอบตามเปรียกงปี
ព្រះបន្ទូលព្រះអង្គបានប្រាប់អញ្ចឹងដែរព្រះយេស៊ូវជាព្រះបុត្រានៃព្រះអ្នកនោះឈ្មោះថាមានព្រះគង់នៅក្នុងខ្លួនពិតប្រាកដអញ្ចឹងដែលប៉ាបង្រៀនមិនអោយខុសពីព្រះបន្ទូលទេហើយរបៀបដែលអធិដ្ឋានក៏ដូចនោះដែរអញ្ចឹងនៅពេលណាយើងអធិដ្ឋានអញ្ចឹងយើងជឿថាព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទជាព្រះបុត្រានៃព្រះនោះយើងមានព្រះគង់ជាមួយពិតប្រាកដ ក្នុងពិធីចាក់ព្រេងតាំងទទួលព្រះជេស្តាទទួលព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធគឺយ៉ាងដូចនោះឯងអាមែននៅពេលណាយើងជឿថាព្រះយេស៊ូវជាព្រះបុត្រានៃព្រះនោះហើយយើងកំពុងតែមានព្រះហើយព្រះអង្គគង់នៅ